NSCN-IM gi wafam KNO KNAB na yaningdaba phongdorokle NSCN-IM Amadi Meetei Lalhoubasingna Myanmargi military regime da Sougatpa Tokkadabani Francis Kuki pawasi ngasi nungthil phongkiba pandam pause dagi laukhatchabani di Hindu pause na NSCN-IM gi wafam da yumpham oiraga Kuki militant singna Indian Army gi matenga loinana Myanmar da laiba Meetei Lalhoubasinggi mathakta lan sathari haina phongkiba wafam adubu KNO KNAB na cherol amada kanna yaningdaba phongdorokle lup asina ngasi thadorokpa cherol amada NSCN-IM gi wafam adu kanna yaningdaba phongdokladuna makhoigi mathakta siriba maral adu yumpham yaudaba wafam ne Myanmar da democracy amuk hanjilhanaba political gi oiba mijeng amaga loinana thabak tawriba lup asibu mingsa thianana ba honabani haire cherol asina makha taraduna hai People's Liberation Army PLA na leiramba kem amadagi phangba video clip amada military uniform setpa PLA gi kadar sing aduna makhoida khulai na chingba mateng pibagi damak Manipur gi Chief Minister Nongthongbam Biren bu thagatpagi wafam leire masigi mathakta Meetei Lalhoubasing Myanmar gi army kem da punna leiminaduna laibak asida democracy amuk hanjilangnaba movement asigi mayokta thabak tawri haire KNO KNAB gi Information Secretary Francis Kuki na thadorokpa cherol asina makha taraduna hai National Unity Government NUG gi makhada Myanmar da leiriba ethnic nationality singna laibak asida democracy amuk hanjilhalangnaba military regime gi mathakta akan ba ihau sangsinduna lakle adubu chathariba lanjang asi ethnicity dagi democratic ideal na hena mai onsinduna changsinbani haire lupasina Myanmar da democracy hanjilhalangnaba sangsiliba khongjang asida democracy chatpa malem da khwaidagi chawba laibak ama oiriba India gi miyamna mateng pangbiyu amade NSCN-IM amasung Meetei Lalhoubasingna su Myanmar gi military regime da Sougatpa Tokkadabani karigumba wafam asi thawaidaba tarabade makha na thorakpa thogdoksing da Democratic Alliance Army da maral sirakpa yaroi haibaga loinana NSCN na Manipur da leiriba Naga sing Meetei singdagi ngakthongna bahona duna Nagaland for Chris haiba wakhalona du mangandaba phai haire